TV Ubwansu bw'umuguzi. Ndo mwancho murigere bicharagire chise sato cyabona mugorobe karokoro kwege nabuna nogenderete kwegokya kubwatimiro byose ya Ndizi TV nabwo Ubwansu bw'umugusi igotogenda ko batuko bwatarana muna bariki baitu bamangana maye kirenge kerno kwaneka ngatonyera ko batuko manyanga nyale ko bagagwate kasebinyoro ao aboigo kwaneka ngatonyera ko batuko koletera onsi hasiri bwelimo to kwarga ni meye manye jumasazo chise sata senchira ere yowe kranu korenderi tanganike imanti gatranyare gatiar to kwarga nereti ya senchira ere yowinge. You must make a call for you to be approved, and that is wrong. We are teachers, we are demanding our dignity as teachers. And teachers of Kisii County are tired, teachers of Kenya are tired. And today, we have donned our tools and we are on the streets demanding for our rights. Kupe power! Umugiro wikato yogendera wikiraririe serikali ikiraniria magania itabari bubechi skuru chechi sekondari nigo barireira magega yogo chako mugiro boli tukolitangani rero. Abantu aba 90 diri baisaransete nari chikwerende chichiacha chi ebibago byachaka ko baminyoki bachaka gutagora chitenti cheito mawe zikaanza kurushwa. Though mimi kama mama county nimezoea hizo vitu za mawe kupitia tunapigwa guni zimkisi Chiburaburu kwa ene kigwa somoro bili nyarakobo kukurawa mono mugimendere pube county ya Kisii Doris Donya Toto ase constituency ya South Mogirango chinga kiale kwena nobokonyi bwe biro kuchia sabantu wameta muno bolema. Oyo ochirerero ntata moke oyo bwabo tata nero monene nere tata kubwati omugoko no muchingo kwa ene kiwa sengeye mo imeye kenyoro Kenya gisai nyatie ko magega yo mugaka kobora gwetania miaka 30 nene koira na ngali tukolia rero. Ayo amananda mange omwancho morigereria to kwalga tujala ko batu kusanga mona senchira yobo ikirano bunere botame nabako yabwata wetara semitanda yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital. Asensemo ya YouTube tonyoro wetara Ndizi TV News na bega se website yetu wetara www.ndizitv.net eri otogendre gusanga asubwamo. Lydia Mosensemo ya kabire studio kwa nekiabuna ya agochere wetara somo no bimanyeriri yetere ngoro kwa Josephat Amesi. Eriane Evelyn Osero sana mumanyinero kwa nekia tipichenerio gicha wikera senchira beneto kwarga ni tobe togo sangamo weka omwerio toko yechaka emanya Jumatatu litikola lero nigo chiburaburu chintili chenyara ko bachiko ene kigwa asomoyega unyara ko bago kwaligani wa mono mo women republic county ya Kisii Doris Donya Toto ase skuru yoboroso ya Nyakeyo yego toka imeye bunge ya South Mogirango muyego iyo nigo bwatekerenga yokonekia buna abantu bali bamenyete amono bolema banyalire ko babagosirwa amone birogo Boroberio inigo bakogo turubani wane gati abantu ababagoswa gati nago chaka koreta chiburaburu koirera abange gotigerwa chingoma okwana nabarikini godonya habaga korieira yogo chakogendera ko bwatko bokoni go chiase abantu bwateme chando buna oborema na bali batari kwenyara na baga kurwanwa esegi Nonyina boni ganyare ko bakweneke na kubulia boy gochise mochirie chubulendi nyara ko bachikoenekeria abarai aneno bulendi obotingu chinga kibagenda takoba nemero kogendera amonemero belio ya amagendro asichinsemo aime county ya Kisii una kutomanya muri kyo Mildred Momanyi
Omurobuli bw'obuteneri bw'abasubati imeye kaunti ya Kisii Omuske Doris Donya Aburi oyomweka nte buna Donya Charity Mission ase aroberetie kwenana ebirogo by'abantu bali bamete n'obolema nigo onyara kobago guturubanirwa n'abantu bakageire koba ebibago imeyanyakeyo ewadi ya Moticho ebunge ya South Mugrango emambe y'elituko lya lero. Daire twacha kwena nebirogo nyakeyo people living abantu babwato bolema 90 konyora bilikiri so abantu aba 90 diri baisaransete nali chikwerende chichiacha chi ebibago byachaka kuba minyoki bachaka gutagora chitenti cheito mawe zikaanza kurushwa though mimi kama mama county nimezoea hizo vitu za mawe kupigwa nimekuwa kama salamu. Mtu anakupangia alafu anarudi nyuma na security agencies wanajua hizi sio ni vitu hawajui na mimi siwezi lia tunapigwa guni zimkisi ni kama habari ya asubuhi unapangiwa vizuri sana. Ukwana nabaliki imeye skuru ya nyakeyo DEP magayichi buraburu kwena kigwanigo Omuske Donya ayereire obuyabu moroboliyo ase balenge kubwaterana n'ikinyagitali egati yabo tenwek iliyokolikia omubarobwa abali bamete n'obolema. Sasa uzuri kama leo vile tunatembeleana na hawa we partner with the tenwek wako na njia mzuri sana ya kusaidia kuregister ndio sababu tuliona if today this exercise would have been peaceful the 90 would be automatically been registered. Ingekuwa rahisi kwa hawaizi enda tena kuambiwa pay the 1000 for check up and all kind of stuff wa travel for a long distance kwenda huko KTRH penye wanapimiwa. So I wanted to make the work easy for people living with disability iwe ni mimi mama county nakuja kwao. Nigo Omuske Donya alire eirabuna nachikoendera gukora emirimo imeye county ya Kisii na bali bonsi banyara ko bakora amabayo asesemeyo niganyara ko bagakubagikiria batirende turucho ko batwabire to complain na molembe to yogusi ntoko bato complain kira gituko what we can say umuntu yoko bange binte bigati gagendera ko bangaseki Donya tingo isaransa nyomba ngati ndiko kolega asio ko umuntu ngo sirenga pru igoncha ke gotama no nyendere na chaka kinyuwete bobe because natembenga every constituency so maybe mtu anataka kuni discourage juu hizi mikutano zitaendelea kufanya kazi Kisii lazima nitaendelea kufanya. Asensemo yaye omukomanda bw'abanyanyimbo ase sub county yetago Laban Omol nigo ahenekiribuna abantu imbatigerwa chingoma abo ase abakagero babere babeko byara imbachwikigwa bosyo wekigambiro nagokonya ase obutuki bwaime. Since they were throwing stones, I will not come up with a number, but there is one who was hit by a stone. There are goons which are also well known within our area, but we managed to arrest some who are now in the cells pending to be charged before court. Egati yabamenyi abaikirana asensemeyo iligokonywa na baroboni go balenge na yaiga kuliri sasa hii ni maendeleo tungetaka yaendelee. Kwa hivyo sina mengi, tafadhali mama Tonya asikupwe moyo na aendelee kufanya kazi bibo hivyo. Tuaminyo kire nabale mafu mugongo umwana ono beiro monene tindi kunyara komobereka lakini natema nyasa otokonyire ntomanye tiko semambi nturanyore mama county yande na indato konyere ndi lakini asoko semelia nararora sara tokonye kuru gintu muneke ngekoro sebirema oyole ngokoro wale njitenge keiga nero bore mbuo yakora arangiri gochi nkuripota lya Egetaseni Kendizi TV letaliane Mildred Momanyi. Biamono moliki oito Mildred Momanya saroboterwa senchira yobo ikirano chinga kichi skuru chinyara ko bachiko igorwa ase imense ya Kenya ase kirokenda se etamu ya gatatu nigobono abari mu bechi secondary banyara ko bagocha kali tukolia buri tanga ndio mugirase kali banyale ko bakoye mu cya serikali asogo taikirani chira cyama chira banyara ko bakobeka gono ko bwatana mu serikali banyara ko bagochikirani hagati yabo ogo tabamenta emeshara engana batabire barachiko bakogendera amo no mugiro nigo abari mu abokoro wa chinsinyo au baba weso kiase county ya Kisii etatigiri magega asibogendera ta komo chia ikyombe kyabari mu Teachers Service Commission kubwatika
kana noko baumbya nigago chali tukerwa magega yabwatani korwa sekimbekeria kyanat gotuguterare omugiro yo baroberetie ko kusanga ne kyombe gya kupet gokora litkoria rero achinga kibagenderete ko tebabuna tibago chia kogenda se chukuru oikamagania yabo abereka gotegererwa nabo igo goikiraniwa omuliki oito Vincent Onyancha na nyara kuba gusanga muna intoroboti rwa Sinchira yobikirana abo nabalimu insejo mwabulyo bokupeta ekyombekeri kibatenerete bakwe murungani yako bwatikana no gotaigwa kwe birengareri byabo gochiase eserikali ekyombe kyogia kupeta sirituko lya lero elire tukolitanga nilyo gochako mugirobo nigo basangereria okogani kwabo asobwamo na wote abuna bali gwikana asemeremo na kwira barukorobekana ase chinsemo ao ime ya kaunti ya Kisii buna chinsemo chinde Power! korobekana okungo tigarete maiga no mugirobo bali mukwanda se birasi nigo gwatigara kogenderete abasa bali mubarokana ko muche serikali kolengana bali mu abunigo batebire bune serikali ikaraboni igatere igoko gani kwabo ane mona soko nyara komenta bali mu omusahara amone kibasira batabakoigwana aso mwaka bwechiri bubere ne 70 no yomo ko mwaka bwechiri bubere ne 75 2021-2025 CBA asabate beru nambari ko chikose kirasime onya serikali teri ko chikotegerera okogani kwabo signed a CPA covering 2021-2025 and we agreed as members with the government that we were supposed to be paid in 2 installments. One installment was paid last July and as we speak the second installment has not been paid, and so far the government has already reported that they do not have money to pay. That's our one issue, and we are demanding that that money must be paid because this was an agreement deposited in a court of law and procedurally negotiated. We are behind the executive secretary, we are behind the national union leadership, and we are saying wale wazazi ambao wataleta watoto shuleni, hao watoto mtakuja muwafunze. Sisi kama walimu, starting today, we are on the streets, and what we want is the best for this country. We want teachers to be treated as professionals. Woigo ase kaunti ya Bungoma amangana nabalenge igama igaja bali mu abugosoka chinsemo imeye kaunti yo nakorobekana soko nyara komo cha serikali ekerenga kyabekana no gote abuna ase myaka ya magega abali munigo bali ngo wakantu basirengaine amo nabana siasa gosaba jumbe ase kolende bona bana siasa barokana wakantu basinyinga goetani omwalimu ingana bagendrete gosingerera na komo cha serikali. In early 70s members of parliament were earning 12,000 as teachers were earning 1,800. Right now members of parliament are earning in millions when teachers are earning in peanuts. Imeye kaunti ya Nyeri buna chinsemo chinde nigobone kyombekeri gyo kubalika bali mcha service commission kyarokana komo chiwo kendiki 10 asoko tabagira bali mwane mono asoko nyara ko menta bali bande chiri bwemero ngene na batano yomo ocha sensemeli ya junior secondary abiko komenta bali bande chiri bwemero ngebere eliwekera nimero belyo ye amasomo. Tunawaambia TSC ambaye ni mwajiri wa walimu kwamba sisi hatungatuki, kwamba haturudi shuleni mpaka hayo ambayo tume demand yaweze kushughulikiwa yote. Tena kwa wazazi, tunaambia wazazi wakae na watoto wao nyumbani, hapo ndipo ambapo wako salama. Kaunti ya Kajiado mbatikaritima igabona chinsemo chinde ekerenga kiabona kikiria bagenderete kwe murunganiria serikali bagone kyombekeri gya service commissioner. Ilifika mahali wakasema walimu wamepewa hiyo pesa, walimu wameenda kwa accounts wameangalia hakuna hizo pesa, na hizo pesa ndio tunataka. Hizo pesa zikitumwa tutaangalia mambo yao. Na upande hii nyingine walimu ambao wako na ng'ombe wameenda kwa mama wanachunga, wale wako na biashara ya kuuza njugu karanga tunaenda ndio tutafute. Sasa hivi hakuna walimu kwa shule. It is a 24-hour job and their allowances must be enhanced. Ekyo gatigaretengere kyeke no nyamaga ya nati konyara wesoke kurwa somugirobo kupe tugosemba gendere no mugirobo ko reporter ya Ndizi TV editera ninchenkuru kwa Vincent Onyancha.
Miamono muriketo Vincent Onyancha se oroboti ororo ikanu magaga yokubura asegeka wetani myaka emeronke tatonene nigo bondo mugaka Francis Onjuru abaga koirana inkabwo yegento kyabage koreta omugoko naboigo omuchengo omunene asiamateyo yabage koerera buna babeire bagotumika chinga kicyabo aso kumuriya korende umukyobo bwo kumuriya tonya konyora amatunda agwe kabono buna beta konyorekana korengana boigo na kirorio nyarakoba komora senseme ya Moime County ya Kirinyaga nigo anyarakoba kwena na roboti orugo cia senga yabo asaba nyarakoba kobeko moroberio aboigo nyarakoba gwikirana ritko ria rero ase amateyo nyarakoba yego chengera aneno kwirananga komugaka Francis ngagutuma muri kwito dipon asanya nigo bomugoko munene ase amate iyo mugaka Francis Onjuru kuruase ekenyoro kenya gisai ekebutuka ime yewodi ya Nyakoe uyo beteka kuruase nkayaye wetani emyaka 34 ya eltire ase amate yaye yakorogo sangereria wogo chikomorotota komoreta kurwa masamba esabari yabeteke goikirana Samarieta ni gongoro kwa Richard Umariba aiganonka oyo ochirerero ntatamoke ekero narenge isiko mwane omongwano ndagachicha chinga kiejo agandebe ngomuntu ase konyengo korega asikirinyaga nanyore to omuntu ororo mugusi ogoteba sobo igere nyagisai nandaro yo kirongo ekaraika tokeresana nkaigwa monta gondebi no rimanyete nande tware korigia ikiagera chinga kiarueta mwaka 94 kurueria tana kwirana mpaka chinga kiechi ngo kunera ni kwamba onera mu Roma nene nje ngo muwati murachira matuka mangi ono korono nariki abana otokire irinyaga twakora arambi tukamurenda chinga kiecho nigo baerera buna okuro kwa yenka ase myake yonsi nigo gwasegetwe twenno gweta na chimeme amona tato mwabo no kuro kwa yenka na gosere twakanya na rengo mokena roji ya sokoro ibano le tato mwabo mbago sanete kidogo akamokoropisha kidogo pone kagera bororo bwata kitamuruani akarta yangali bagara ito moiboli tikagenda na chiko kolega asibono beire myake menge myaka karibu 35 ya mata yaye nigo bono yagokera ukwirana kwa yenka asibamwire ni Nyasaye mbuya muno asokumurenda emyake yonsi nigo yare ngo mogoko monene sana ekiagara chinga kiarwete gaiga no rendiri chisegi chiarenge igo twaborete nga igabwaterana twaliro sana imaga itu akasire roro lakini bona kero twanyora nga moyare twigwete bya sana twabere no mogoko asingenje mwako yo atakanya n'umuntu okurumba iga aka bale asibara okolegasi umuntu inarorete reportinga umugaka onyara ko gakoroka nasigete oyaka mutumanga kogo ikagari mwana nyagisai nonga mubateyi baje kondoto tabandushe gasende enchandegete nonyana bo ya mateyi nigo yarira yo guchiko murendanka buno mu muromo nene bwomochi ekiagera bono niga iriri bagali atatu mwabo anene asokurenda familia ywe ngoto kumusaba ngango nande togende kiagera no rendiri gwachete chinguru chenge chinyinge bono chiakeire bera kagaiga igaba mino no bale naboto gukurenda buna korengana no ana bamura ba mino bonse pipu na gwajete kwanyorire basirire bono nayo mugaka bwengeye no emechandende yonsi yakobagaiga naye tugutamera wagaya nemechandeyo bono nkomasenyira enyumba etokimwaye abantu baboro nera twale family iga nte tutosimekana ne chimboka chinderema elinde tunakugendera no bugima bwanka igubonare bona atari chaye tuguja gotora komenta naye omugaka Francis Onjuru niga sangane kitasendikia Ndizi TV amangana yaiga elitelia nengolo kubala Francis Onjuru nande naiwe aiga naunga nyagisai ina rueta igenga kientampe sana ina rueta ngatamana tika ngene ko kolega yani isiko tibaga tukana ko kumana na baburinga ngaratika ngende njiko irigerie endagere yani ugiko reporteri yanga tasendikia onambe ya mokia Ndizi TV kurwase kinyiro kinyagisai ikigutoke meya wadi ya Nyakoe ebunge ya kitutu cha South ilithera na nkoro kwa Dipon asanya
Yemono mulikio itodi pona sanya litkolia lero nigo yaba omogoko omonene gukia sababu atani bebyombe okuruwa se ward ya Gesusu magega yabara bukwena nolibaga lebanyara ko baba kweli kiana gusukia mutwe obumanyi bwabo bubundia ase skuru ya tirimba seboigo murobelyo rachikoba goko gendera kwene kiabuna bange banyare ko baba gwesome na gutwara obumanyi bocyeto ukona kinga kiechoni gaba bwatani abo ati abo omuteneneri w'eskuru yabaga kurwa okobore gocyasa bayiburi kwene kiabuna basaye baba babiri bakweri kyaso kwenyorera amagerio yo bubundia bwekinjira asentiremo yo gwekonya ase amatkari busyo Anche nanyo ati ni fightation yenga masomo nale ya ese technical ya tirimba no tuachire amaene twasomiwe kuri ya financial literacy go twamanyire igonga itasama tukaya kurubonyo kuyacha kalero mpaka taside konyora turi certificate na andese masirika yachi ganda atoire promising ngo to sponsor ali na induchi group chinga chipa abafanyi biashara kuto sponsor bali already staff kipange to bwatega ya to tebi ya to promise go to sponsor bali setora nyara to asuka kego batwe support eya kabire abana yuti abamito bali skogalia njimuna naika gana nyora masoma yayiga inatenga tiringorwa igongo kora kinyonya masoma yayiga na ndenso ekirasimi ikiabate biringa masomo mvuri nongo soma ya tirimba abo nunu mwanafunzi na abanafunzi yo mito bali skogali minyoka ni woja toso eskurwa tosome tonyora masonyore skill ilinekito soka siko tanto kwate skill igo ntosira bosa abana yuti ba minto banyari bali masaba ba chi sub county tuetana ine igache abo basi kubone tutu minyoka niko cha yatirimba iga monyora sama somo ale quality. Nimekaribisha wale wageni wale washikadau katika hii sekta ya elimu ambao wamekuja kuongelesha wanafunzi wetu wana vijiji wale majirani wetu kuhusu uwekezaji wa pesa kuitengeneza uzaji zote ambao ndio wajue jinsi wanaweza kujiendeleza nazo. Pia tumepata nafasi nzuri ya kupeana nafasi kwa wale wanafunzi ambao wakujua tuko na chuo kubwa kama hiki wamejionea kupea registration ili waendelee na masomo. Kwa hivyo yangu sio mingi, ila ilikuwa ni kupeana tu nafasi kwa watu wote waone ni nini tuko nayo, na kama kawaida tumekaribisha kila mtu. Kama walimu wa hiki chuo tunakaribisha wanafunzi ambao wangependelea kujiunga na sisi waanze intake wa September 9 tumeanza wakati huu ili waingie department 6 mechanical, electrical, business, computer, institutional management, biashara. Na wote mkuja tutawatafutia jinsi ya kujiunga na groups. Omubere bwo mwana yomo yokagere ko bagati emyaka 15 nemo 15 nomo na 15 nebere ni gomero yobako gutoka umbasorero asensemo ya bombure wadi atabaka ebunge ya South Mogrango county ya Kisii magiga yere kolimera ekero barenge wa konti mbwa buri turegoro amo nabana bande nigo abana bo barenge batano nomo ase oyo amachanya leta kobaga kumubwa kegima nabayigo akanyara kobaga kolimera imeya endiba eyo korende omokia gwoko morigia nyagusira litkoligoro yotanya leta kobaga koleta matunda ande onsi sebono omugasolero mobero yo nyara kobaga gochengene nabo siogo seigora samacha yo naboigo abamate nabasani banyara kobaga wesoke nigo mobero yo nabo nyarakobo kurusigwa asensemeyo na goikiwa sengendu ya Kisii Teaching and Referral. Niga barundi abech pigipigiane korwa stage ya geteri ye gotoka imeye bunge ya kitutu cha South County ya Kisii abagenderete kogo kana wake mbuya mono gocha serikali ya county ya Kisii sebura iwe mugavana Paul Simbarati kubatkana no kumukia bwoko gayana egatia makong au ayo bagenderete wetra kati abo gotagurwa kweke banda bakora monandizi TV nigo batabirenga okogaya no kunigo kwanyara kobo gwikirani gwa senchera enki yakema abo yokoena nalibaga ase ebande yokogenda kwa gachwa ira chikobage kobakonya kubwatakana no mugaso omutindi nabo igembere nyinge yekogendera kobage gotwa nabo igo koirera asara anene chinga kibagendera tamono bosombi bwabo bwakirarituko asa Maria Ngoroko Francis
oyo ndimu igangite injinde chama ya stage ase stage ya twabere gange myaka enega twabere toko twererwo mugaso gutoita twaremereire lakini ntwaje tukabeke kibanda kerto abite kibanda iki kuma manyene gataga okiri gachitaga gitagora era gitagorite asinse yobora ibwe sub county yaito twabwati bichi kobono nande tugwa kirambia mone sub county asogo eswanani na chairman itubwe sub county asogo eswanani baka bono mwatubwirere segiye bono ngobe gatore kibanda mbia mono ase Mr. Excellence omwesimiwa wa Simbarati bono asa bakoli baega sibe sub county ya Kisii South batobwat siri mpaka kibande gyatenenire iko Mr. Simbarati to kerambia mono iko toroje no legas Samareta Kevin Udiri omo chairman wa sub county ya Kisii South ndele ta mrabe chipigipigi kibanda kyage teri ikia chiteke kagaji nande karusi bororo lakini gwetera rende squeeze aba na boda boda baito gonya kwa somi gutore tuwa kwatiri chiko bono iga mpaka tukaira nyone chipoti chita maramise ito che sub county ne teko mbali mbali to te balende kibande ke raguna ke kobe kuwa gesikwe nege ndokira gusaba ka kia banyene bali more angene para bande be karabi kobeku bande byesche sede chapo da boda ga kobeku sengana kwao shedi edari go seko ba permanent yororo ne bango bor mobwa osa chinde ngo twaro le shire yani mayanda ngakibwa iruga mburi ko irwa bor mobolie bo yani ke barga ya ororo asitinga kichinke ko gotaka goja kwa gaja go seko wetani ko jo etani asike bande ke bwana to kobera ke bande ri ku rusibo bono iga twakebe kire ke bande kega ntwe tuwa ziri chiko onde bwensi ora ajiko tema kurusie ke bande kega nandi go se ajiko tema gotagora nyore bati elimo etoko genda mwaye tobeke shedi yororo tonge torosie ekebanda bu Tuligereria nyariko bakorekana isikoro ngoro gusini go muraigwense Daktari William Ruto litokori alera nyarako bagakora umujega boko bekerwa chigutwa nabo igekyorokera gukora magerio anene asababu atani ba NYS murobili nyarako bakorekana sensemo elie girigiri gotuka ime county ya Nakuru okona chinga kiecho rutoni gabaga ko bakirambia mono baria bonsi babere bakwerwa asokonyora amaigeri ayo asairie ira yogoteba bune serikali ya Kenya kwanza negendere kubasira semero berio au gatiabo okomentwa kwa baria barachie korwa amaigeri ayo nigo nonyana baruo kuboria ucyase chiwizara choburendi kubwatirana ne wizara ireteneta mangana yabasaye akwene kiabu nabasabu ngonyora bale boigo amaigeri yo gotumekibwe chibunduki asenchire moyo konya gotoria emechando au gatiabo chisegi ekreabere okorekana imezi ya Kenya. The minister responsible for National Youth Service, who is here with me, should, in consultation with the Ministry of Defense and Ministry of Interior, further the initiative to make sure that the paramilitary training that these young men and women go through will include a basic course in firearms to make sure that they stand ready to protect the country when the need arises. To improve on the numbers, as I have directed that the next recruitment will have 20,000 recruits, I have today approved the recruitment of 200 additional cadet officers into the NYS and 500 private officers to support in the exemplary work that is going on at the National Youth Service. Let me also say that looking forward, the government will continue to support the National Youth Service as a critical driver of national youth empowerment and a reliable partner in national development initiatives. Our commitment to providing enhanced training, imparting competitive skills, expanding commercial ventures, and promoting sustainable practice is stronger and more urgent. We will also be expanding the facilities in the National Youth Service. I have already instructed the Ministry of Housing to provide additional hostels to house 3,000 extra recruits at the National Youth Service, and to also develop housing for staff
at the National Youth Service as they do for all the other services. Abarai aari wanyarako bagwikirana se omujega oyo gati yabo omwaziri w'obukoreri bwa emirobere ya serikali Justin Muturi oyibo nyareko bakwenekenge gati ya amaigeri no bumanyi banyareko bagosaba banyareko bakwenyorera korwa ase skuru eyo ya NYS ingara chikoba kwenekia bunanyareko bagotumeka boikiranu ase emirobere ya kiralitiko ase chi sector ao chi serikali. Mturi nigabaga goteba buna amaigerio a NYS nigara yengencho kigimane na serikali yense ya Kenya asogo konya wekirani mirobero au ya magendro asemona baga kweneke bune serikali nibegete mirobero yogokora amaunchureri yo koronke ya obokoreri ase chiskure cho cha maigerio. Since its inception, the NYS training has remained a strategic program for empowering the youth to gain skills for meaningful employment and nation building. Indeed, the NYS program mirrors the aspirations of the Kenya Kwanza dream of this country, not just in training and empowering the youth, but also in the realization of other development goals. On that note, Your Excellency, sir, I will confirm to you that through its programs, the service has positioned itself to positively impact the Kenya Kwanza plan on agriculture, micro, small, and medium enterprise, economy, environment and climate change, housing, digital superhighway and creative economy, sports and manufacturing. We will continue ensuring that the NYS as a flagship project supports the realization of the Kenya Kwanza plan. I wish to specially mention that under your visionary leadership, Your Excellency, we are embarking on a new chapter with the NYS Reengineering Program, which was your brainchild. Successful implementation of this initiative will ensure that the service not only sustains itself, but also thrives, generating its own revenue to support essential training and skill development programs. I wish to congratulate each of the graduates who have successfully completed the paramilitary training pillar. Togoska mutweni go omorai bo mobwazimio Raila Odinga litkolyalera nyarakobaga gosiulia bene egatiye meroberio rachkobaga kwena na rivaga na boigo kwena na chinguru chicheto echinga kyara nyarakobaga kwenyorera oboteneneri bwa obonyakerugo bwa ekerugo kya eyo. Okwana chinga kiechime county ya Kisumu Raila nigabaga kwerere gatia makongo yaberega kwenekiwa ase chinse chorogongorwa Africa gatia bo okwambuka gose ogorwa asense ya mugochi asende kwabantu askiri aterebuna ebitango ebinge nigo bikorera abantu gwetera chinga nguna kwenekia abuna kerara chikoba omunyakerogo ase kyombekyo kya EU na chikwenekia abuna chivisa nchichekobe kwa rochira kwa nyabantu kurwa senseme ya mugochi asende asenchira ere yobororo gatia magendranda mange. Secondly, lack of infrastructure in the continent, making it very difficult for goods to move from one country to the other country. And that is why I said we need to take this animal called infrastructure head on. The Trans-African highways, the Trans-African high-speed network, the open skies in the continent, and so on. As things stand today, to travel within the African continent by air is a problem. They are taxing you to fly over air, open air. And you must get a license to fly over one country to the other country. They don't do that in Europe anymore. And to travel in Africa, you need so many visas. My friend, and our friend with General Aliko Dangote, one of the biggest African entrepreneurs, says that for him to travel across the continent, he needs 35 visas. His French counterpart, who's a business like himself, does not need a visa because he's having a French passport. With a French passport, you don't need a visa to travel across Africa. With a Nigerian passport, you need 35 visas to travel across the continent. What a shame. So we are going to introduce African Union visas that can enable you to travel across the whole continent without requiring to have any visas at all.
will make it easier for people to travel, to trade. Tokosika motwe nigo serikali anene wizara y'ekisemi nyereko bekwerekanga negende tokobeko beka amaigiri gosemero bili mekiranu eliogo ikirania amaganyo anene chinga kiabana barachikoba kurwa sense media ya junior secondary gochiase senior secondary niganyara koba kwene kiwali tikolia lero amuno muliki omonene anene bwe wizara y'ekisemi Belio Kipsang gukwana chinga kiabaga kuroto tan morobiro bwo kwegoro wechukuru anene meye county ya Narok Kipsang ni abaga kwene kia buna serikali nebegetemero bire mekiranu yogo chiago ikirania grade gya kianda ase chiskuru OMS ya Kenya ni gabo igabaga kwegerera obokoreri bwa serikali ya Kenya kwanza na utabona babere bagwake getamkerekene na sense mwetsemi gati abo okomento mubaro bwa borokia nabo igo okomentwa kwebirasi asaki atabiro buna no morobiro urachikogendera ase chisinyo chansi ase kirenga kyogosira. There is no one time that a whole group of 56,000 teachers have been recruited in such a short time. So when we do another 20,000, that will be 76,000. It will go a long way in making sure that our children settle down. As part of preparing ourselves and ensuring that we are settling our grade 9, from 15 to 19 of August, no, 15 to 19 of July, we did run a pilot of assessment. We are starting preparing our children to appreciate the type of assessment that they will do in grade 9. So we ran a pilot so that we can start understanding how to assess our children. In November, while running our normal examinations, our assessment for CAPSEA, we shall also run now another pilot, which is exactly replica of the exam assessment that we shall be doing in grade 9, so that our teachers will be able to appreciate the type of assessment that we are going to subject our children to in grade 9. So all these are done so that we can be able to prepare ourselves adequately next year for our grade 9 children. So we want to assure the country, as you have seen, and we've been together when we saw the 5 classrooms that we are doing in this school. The same thing is happening across the country. The same classrooms have been receiving in northern Kenya, in Wajir, in another month. They will have totally finished the allocations that we give them in terms of the classrooms that they require. So once again, we want to assure ourselves that we shall be ready for our grade 9 in a short while. Emono sana Belio Kipsang mirobiri nemia tubegete na balimu bare ase omugiro mwancho muri roboti oruo kurwase wizara y'ekisemi na rogoto ikiasomoti moko motanganike gimahimeye manye Jumatatu nsamtogosoa asensemo ya kabere studio tunyarako tokomerana nere Victor. Victor Sultano bangi na tumanya mange kurasese mu ikigosori tokoirana tobe tugokora imanye Jumatatu chinsa isato ase obwamo tubusabuskare. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Nigo bono yakoni kirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia na boigo chinkeno nuku kigima Na bogo tonyora Asoro gonkur Bwomogusi Neji kaunti chito etanaine Buna kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechi semo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asika kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Dizi TV Nigo turine kirenga Ekio korentera Emerubuli emerunge Chinka kichonsi Dizi TV Obwensu Vuomogusi Omurigireria bwe television ya Ndizi TV
nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaito yonsi chinsemero ngeberenaire bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Sogeire nainde mwanchu murigirire na kukwarigania ime yemanye chigosori chinsa isato riteriane Victor Sultan Wangi karanso ikenkomanyinga naria ya agendrete korwa se chinkongo se ebiti osebirwo biechigosori tochake korwa se ligi ya Kenya Premier League abwa se kendie ye ligi ya KPL iranetebene wasi chitimu ochesogeti elio koenekelia ogochako kuya kwe ligi yo ya KPL se season ya 2024-2025 timu ya Shabana nigo yariganetiwe ase omocho Nairobi ne timu ya Bidco United abo ase Matthew Tegisi ayekonyete Shabana kora obubuibwa ase entunde ntangani ase taika ya gatatu kurende Bidco ekabeka egoli ase raundi ya kabere na koenekia egosoli yoko ya ramakali yegoliemo ase yemo egati ekigosoli chinde kya gosoletigwe ngamone timu ya Mara Sugar ubwo bayagiteka Kamega Homeboys ekigoli sato sebosa Mathare United baganchirana okobugwa na FC Leopards kigolinye sebosa Chinga Kimuranga babagete Ulinzi Stars yemo sebosa Taska ikonyora obubuyi asamaboko Sofapaka ya sebosa Chingaki timu ya Posta Rangers basogete makali yemo ne timu ilia ya Bandari KCB amona Kariobangi Sharks bayigoni go bagosoletie lituko lya Jumamosi bwase gosoli yo yaerete makali yogo tabekana golienda mashabiki ya timu ya Shabana igo aliretinga na timu yera chego kolie ase raundi ya kabere yebiminane byo bwase timu ya Shabana era cheko baligania timu ya Police chitariki 15 cy'umutinyo gocha umutinyo kenda chingaki ligi yo ya KPL ego tumukase chikibere na kweranirwa chitariki 14 na chitariki 15. Na KPL togenda wikaso bugwenia bokumera nane chigosoli abwase chinyagetali cha KTRH amo na St. Luke's kurwa somo chibwele Doret chariganetie chigosoli segeti ya Kadino Tunga Mosocho elio koenekelia gose gochikwaligania ebinano bya Inter-Hospital Tournament egatiche timu chairikiranete se chigosoli icho ngamo nelia ya Kisiwaze amo ne timu ya Kibra Legends Kisiwaze kwaze igo ya negatie okobwa chigosoli chionsibere KTRH kabwa egosoli yemo na kubugwa yemo chingaki timu elia ya St. Luke's ya bwete yose yasiretie chigosoli chionsibere. We also took we drew 1-1 with Kibra Legends, which was a very tough match, playing against senior players who have played international team. Again, we have played Premier League team. It was an awesome experience for us. Otigana nayo manchumo ligeria gose to tigarete se gosori yo igati ya bwatani abaikaranete se gosori yo nigo baerete obija gose
obuya bokwene ke wakorwa sebara bwo kwe bwatania ase chigosori echo nigo batebuna egati yali abakwegokeria ngamono kwene kinga kinyagetari cyabanyane na kiriya cye serikali ngosirana kire na gusanga ebirengereryo kinga kibakwe bwaterania ase chigosori bunecho. Yeah, it's important. It's important because once we come together with all the doctors, we are able to also understand what are the main issues affecting the community. So we've been able to have meetings with these doctors. The importance is we come together, they're able to enlighten us. Like currently we are facing monkeypox. So at least we've been able to get 1 or 2 guidance from them, which is important for us, that we understand the safety that we need to have every time when we are interacting with the community. The purpose of this game, especially our Z, is networking. So we come together, we network, we have fun, we enjoy the game. But I'm happy eventually we've been able to win our both matches, and that is very good because we train every day. Our main objective for having this team is to create private-public partnership. So all we want to do is that we want to meet the public, we want to meet the private institutions. All we want to do is to do networking. We know health is wanting everywhere. Somewhere where you can drink water or urinate, someone down the line is drinking water through the pipe, is urinating through the pipe. So people are having different health issues. All we want is to come out to the community, people let them come out. There's a lot of mental health that needs to be touched again, all the regions, that's all worldwide. And again, another big issue is we want to at least have these youths come together and know that. Murigoria nyoraba igo eligiria ya EPL go say English Premier League ni go ya chaka bene bwangoiga tichigo swase roundi ya gatatu ikigocha bange bagotebanga Man United thiro andonsi ase tebo asama ba matangani kolende ligi bado ni mbichi ndoche Evelino Sero kurwa sensement niga konya go smile ya Chelsea yantambo ko egere tusangamange. Emono Victor Sultan obanga se emanya chigosori amanganya lako bagotumanya anena yagene tukoba kolekana ebalina media se Victor choenda gochia to mwarigania senchire bwikirano imeye manye Jumatatu nene ase segment iria ya chigosori Victor. Ujambo? Si jambo. Nakiwe. Biande. Biatoleka kima. Kwa mwarigania senchire bwikirano chile kindoje cha chakire kurwa ase ile English Premier League chichaka iga kia Kenya Premier League tumia Shabana ya usarati mbona do chaka mbona do chaka pia bondi mbona do chaka na ande to chaka tigo yes bala bakonyoroka edro ase kigusio metengana nira akora tumia ile bale timaeti ikera bakwende timu chigoso libande edro makali good Edro tali embase ngenchonto rete point umete okoso kabosapi na ki kerokende kera mashabiki ya maisuguso na ndi ine gosolito teba yali ngawe yes so kerto gochi kosoria na Police FC I hope na vijana sahi unajua mete signings ncha koru gana alia ile gosoria ntanga ni potambe ko banga yo komanyana kitu akora ande kero tu akosoria I think around 6-7 friendlies Shabana ilishinda karibu 4 hivi kombi yako iko Torino kugena nga season ya 8 last season twale ku familiarize tumaite bono ne ligi
home match asemanya Evelyn gose ase league yeye ndichiko bachikwende kiwatima gose home match asibona Shabana ndichikwende kiwasegeti kiego stadium ayo Victoria tumenye ya kare sikoli negeti kelia saboniga ndochenga hali yake si mbaya abo igo chikosori che school che secondary no chiakorekana lakini ngagite goikira bono bado no tora sense meri ya Homa Bay toranyora official communication inga chikosori cho inchi chikoswa Gusii Stadium igo ne county to gwate teiga to tebinga ki etiki abiri tayari ni chukorende I think renovations chigenderete almost to the end. Sponsor ya this time round ya Kiekoro Sport Pesa. Yes. Sport Pesa. Lete neriri tokegima na tinde monto gasari mona lakini arorira abantu barerio ka Sport Pesa simi metima tingi bago chiba bakorora ngora Sport Pesa ne bwate pesa kurinde ase oko gwesokia go partner na Shabana soko basira ikinege tamukiro kirekia anaraba kwegu how many millions 75 million asege kakie miaka 3 so kuno kiona witonga chibase chekero chiko soka igo igo chigo sira bagosuri metekero sokali giti kwa gosoria kwanyoyori amali umudinyo kwa wiji busano abemochaka ne chinde mambie igo me njera yemo ande ntongirie ke Victor manyete naki ebesa ya ruru ga yo mwishimi wo chira osere ira bantu o iro mukubwa chibesa ga igatwe komanya konyora by the end of the day tor konyora no ne shireni but hopefully sponsorship way ne chiko reflect ya se payslip yo mogosori agere asinge nchekirenge konene no gusira bagosoria banyare gokorobia aseri ya nekyo kero kenenge babe komukia gogo koria buya yemono sana korwa ase Evelyn by the way gwacha nesiro yaito korwa ase emanya Jumatatu enseyemo watebanga chikora jinse sato onyara gwateranse ninki keremege kabu watenyongo vitanatenyongo bono mogokuri no mateke ogo smile blue doko mayanga Evelyn alengera disi Sira na de kubeke yanga ya blue mwangani. Anyway, congratulations to timu ya Chelsea. Shabana na wogo nyekole ya bacha. Shabana biacha gite. Abalirende tole no gosembelenga maeta na matere munara otanga teri kubwati na kiogo chaka. Ye kubwati na kiogo. Igo bono tali getwa kona sobobe akirende tole no gosembelenga go chako kumwacha gite. Gochikoba Oni ga tuachagite biambo betuachagite re ikendi eta tuachagite ebimina ne VIPL abirero tware kenaro cheto kotebwa mangora kinira ugendo che bantu mbarakwana basenye chobona timu ya Manchester nero yumaite sigi chego sori ya gosore turi tukoria Jumamosi ntorae begia korekanite no ko bainyori tu Manchester City ogukwanira Manchester City of course chego sori cha maina picha cha kila monekero rogetari ekebe mono asaba tiotere timanye tiekera chi transfer chiri chigo korwa na batutere na bara utima zose mbanchire bakora transfer mayete mona asana ande balinera nera Chelsea anyway mayete transfer inero ya mashabiki na ronga koro cha soko bwati gabuya mboyo ya Liberty pero nganya nawo nyara ko ba vale ndageta misi ya beketene amisi timu ya oneli mwanjo muligire na manga korekanire isko yechigo sorry anyway ninche ndanda kuzindu yo rasmi nchigo siole bene ukuralia kwanenga timu ki abalende kuganyoma minano byarasika uchi moturi dalili ya chire tutegetia bande amisi tabwati omusomera tetego pimaro naki nere rieri gokoria bya nere yeri chiko kujenzi adaye mami debia nje no moto Man City ase njama de Man City ya wire chiko so jenzi chinta ya wire boni gapi mete mbere asno mbere che mbere asno mono na Man City esi zo nyewe kakati koma kwa ulisai alright ikuruti metereka na tema shabik asante sana Victor na karibu sana ime ya Emanye Jumatatu anena sensemo area yechigo so mashabiki amagana bali kubulenga na protekeire tomanyi gwikigima ali yagendrete anene asemesa yechigo so Victor tumemkaribisha na onyale kwa bakira na senchire boikirano Evelyn asensemo ya South Mugrango
engana nero nyara kwa kwene kiwaria timanye tine ngana boigondo je gonya gutara se mitandao kigima ase chiburaburu cyanyara kwa bachikwene kiwa na senyara kwa bachikwene kiwa esinari eria no mukutanuria igore tamu abantu bari bamenyete amo no barema anene buri bwa magoro batabwa tinchira bakunyara kwa bakomyuka embura netu yamagena lazima bekurure bachiwika asali babuche ekine kore kibeke gima gekogero isikogere na watera abantu bari no borema na barenge gari narora chibicha chimbe chi video abantu bakuimukiwa umuntu okuimuki bono gekora to gotamutiga bari no barema bukaga wikoriye nchira yoko batoria no kuburia na aba barabachi gutubani umuyego ugose umusangirikano gose umuyego yo murobiri yiga mbaye korengere kero kende makonya baturubani umuroberi omuwao yakogera mamanye tabantu mbarega batari kwenyara nakibase emeri abantu abanyari gutamakuru ase kwerende buneye nando isikurigereria ono muroberi bokonya abantu igomone batagete agose omu women reputaru bokonyi ucyasa abantu bakora n'abantu barase binyoro baganityo bokonyi bwabene omu women repwerure otabiritika na incendo gosira kwa ucyasa abantu abayikorende toko ikirega koreka sibaje baba ko bagokora nebamba bwate beef na omo na donya kero kende mbarenge ko tetero chinga kibarenge ko korege korebnekyo tokuyikeria ana tokuyena buna engane igane chikurigererirwa kegima otkimbo chikokoro kegima naboigo oburendi bwabenembo chigotingiwa anne chinga kiekera barayi bakorwa bagoikirania magendero nabokurwa bokonya sabanta sinsemo aho bitanengana yakorekana mu basoigoro maisomarore kurende ekigengo kya Evelyn omukagero narobe kubiararia obwate obota tima sono maito obota obota botumeka monensa anyara kwa kubwatwaria amona wena nyimbo tima eti Victor engana yago labda se kulenga nebirengera byane buna namutegerera mu women rep donya igate banga gusiye matukaya yani yesegi yo cyasare yabeire gentonga ona amisi bwakire bonero unalire ne dukenye njongiringa tari na buoba asenge njo naliereri timaiti gosenera bwika lakini ekarongorigeria soro gongorwa gusi rero nabo koyunga omo women rep ngo igesimangera kare gosyoria sigete ka gukora negesimanga gete kikerelated na mangana angaf mambi kwa igunga nabo ate donya charity mission igobuna botambe amisi omotobwa tamatunda oikoru twamagena nande kero koru twamagena go ku understanding aki matuna na nande nabo turate kero kende ngesiasa obviously ngesiasa sengenjo sababu kiora chikomnyakeli Evelyn abantu abarema akine nde Victor nonya donya gotamnero narire chisegi kero kide narena inchira nebwenta kurigiye kogera inyura sitseye chiga donya nabakuru ata umisiri lakini mbaro bakumi akini abantu bari abananchi bari bacha goshudia gusekurigereria inki yako koragari bari maybe bacha konyora bokonyi nabo konyora mono bakumia igo tapsa kweremi kuna nari de chisegi yakugerera ka chire gari osoire gari butamire aba bategara sichiwili cyana kibakoro gari yakugera kinsare chichiko twamagena gakorutu abananchi bari bari ase ground nabo konyora bago chandika kigima ogosaba goito boigase bari ba onye baro bagusikita gisegi eki bateme go korete segi ya competition ya magenda onye ngako ena nebiroge ensemeye mana inje tigangende bo basi nanje nganda nebirogo egere esegi egmete kerere ya magenda ro igotogo osone rero rete retire biroga sabantu bari no borema bara bwato borema bwa maguru mambi nanje tigande etekende abantu mebi babwato borema bwa maiso bose bwa mato anyway ndogera ntiudo no gosemerenga obotu kioganyara ko bogo chakabene bunyara ko bokoleta amachibu amaikirano litukori tangani etamu ya gatatu chiskuru chaigorwa nande Evelyn chaigorwa amono mugiro unyara ko ba gukoragwa amona barimu bari ebe secondary kwetera se ekyombe kyabo gya kupe tunyorenga litukori goro kinga kichamora waiga ekyombe kya nat kenya tokobe kwerusia bene timanye tibara bose batware to mukataba oleta bauti yakene serikali bagataya yamagane itokoje to gukura aikira nigwe bone no bakupeti na inu erwanerere nakikwara litukolera chiskuru kinyara ko chikugura no mugiro yogendreta chiskuru korengana na buna o twabere to kurigerere chiskuru ne chinyinge
chaba chikugora rere chinde gangyo nali chikoigora ngagete skulu chinyinge mambi chirabe chikoigora akini chiri chaba chikoigora rero katia baro kwambaikira na skulu orende nonya nabo igatia baro kwambaikira nitike kogera abibuli mete kwa igura bali mugiro naroro ukabwato mwana ogosoma gosine Eldoret unaona akuna haja mtu mwana onaende mpaka Eldoret naenda aikacha kwenda kogera mangana ye apara noroche mechi transport nini ona igo bali baikira ne skulu no kwegena bunamba banyara wikirania ali abwenerete na no kwigena buna serikali ne chigotegerera amagania yaiga yaba alimu na kwene kibachire na romo bunge okimilili Didmas nabaga kuro kubore wecha sabalimu ba serikali chinga kinyorona ndimo no taba buna umuwaziri w'isemi mbona so etabisi bamwe chinga ki araswa arigereri ningi kerike bwenerete bamanyeko baba batoerero baira ne ase school bakore mirimo baganyete serikali batebi ningi keriage ko bwati akolinda sa kwenekia bunamba chikoro kwenekia unamagania bonsi abirika wikiraniwa Victor Chiskuru chinyinge actually secondary public secondary school chinyinge igo chibwato mwaro monge bwa borokia abari kirene kyombekeriye BOM abukero kende batari gwakano mane serikali barona bagutwaro moyo nekeriye ndegyo gosoa ekelasi me bagendera igiri kwanyoro bakonswa mona bari mwa bakero kende bari kira mone kyombekeriye kia bari mugetiese ngagite tutara sawa sense ya kupet nat ye barakwata biringa mugira baire isikuligeria nati agono na nati ngaki ya Wilson Socio timaitigo senorale difference asingi njinga kiyu kupet nero ya ringi ya gwangu kwerusia se ase emigiro timanye dibono go se amagania ba se bono igaikira nitigwe so gwango go se no bwo maito bwo bambara ngana bora ruzi gwazi keroge kya so gwango say politically or so I think the interests chia ekyomekianat nigo barabu ba takitego tabanga bali kire on contract bali ku mulimo bene yes si tindanyora confirmation trading have they been assured because there are politicians, two of them I think they were saying oyo mago tabanga chiba sanjiro wenda tabanga besanchi all right yeah ando nyore Evelyn as chiskuru choboroso kraskeli ya JSS abalimu abagosomyororo igo bare andai kiumbe ya kupet korende nat yararirie abarimu baira nase birasi asikuru cyoboroso igo nabo abange baboro kigwa ba grade 6 abo bare ande abarimu ba patanyara ko bakwirana anyway tugokorera kigima umurayibwense nanyara ko bakora umuyiga bwo bikiro kigutu ingana nero anyara ko bakora ya mugaria otebanga with the time esekane chiko bagikoroberia ene kebuna aba bakonyora maigerio asikiskuru chiria chia NYS mbanyara ko bapo igo bakwenanwa amaigerio igoro yechinjere bakonyara ko bakutumia chi firearms in a layman understanding nebundu kiwaida Victor, what's your take? Ngagetera amaigerio amatangani kegima agwenta ko batalia sabantu ba NYS book is how to handle situations. Yes. To arolira abantu abange bagwa kwa masasi kinga kichukorobekana kwa nyoro monta kali nyumba mwaye lisasiria rwari ya motunya gutyo. Bono nyuma tutara yegeria abantu ba NYS abasigalia batogwate. Mbamanye tego tumia chifaya refreshing course. Victor sawa nanayo ibense nengi abasabaiga baigeri gutumika chibunduki kore neri board neriga ekero bagotuba kwegeri gwachire training ene wasi yutwaro leboniga abasaba ene wasi abange sorry abasaba ene wasi abange bakorere ene wasi no bari isikomba bwati meremo kwarore mbarali kune serikali unlike abanyanyimba ekero bakwenda training umuntu agokora nagoswa nakuswega lakini ene wasi bagokora kwanyora bairende gusibanya gukora kigasi kinde umuntu uyo ikomusawo yo chiro wegeri gukotumeke bunduki tara imbere mone serikali ngayago chi gotumeke bunduki ago chikobera isiko nali chiseki chigo cha serikali cha kumuliki buna Victor na korete ene wasi ngayari bono tomwe bunduki akonya sokre ogenda onyore ya shababu ya kumanyora mapema ara ndo maitiara na kyabe kende kemirobere ira chikoba tene kimuneka rwago chikwenyora maigeri yaiga yes igoneke enchire moyo gotana ngo chibale kwegwe mirimo ase serikali ase moyo burendi yes bimura sana ndo nyoro manyete gatia
ubusali obonge twanyare ko bokwenekiwa bakagirwa banene n'abari bari retired police servicemen and women. Bamaite gutumika. Ono onge mundu kibikta wani rangi na kolere. Kora timaite no ningi. Aiko butanyaroga lakini ikerenga kyoko basomi ngiriki. Kurengana nere nabate banga emiremo bagokora. Nababwete batwara umanyi bwetane tiko buguri no ebichiko biri mu iso kuri gesila chiabo anane bichiko binabata nabere nabara bo banyole ni case rende banyara ko bako bari recruiter uchasemere mu serikali especially asobanya nyimbo nyorenga nigire raisi muno kigima ingwana yayo muraibwense tiko rero ime county ya Nakuru asemo ya Gilgil chinga kibono anyways murobeli yo pass out nyara ko bako kwelekiwa nabange batobwatiri wetera semitandao Victor chaka muna kurwa sensemo ya SMS kurwa sensemo ya SMS ndo chenga yakurukunga Wycliffe Mose ako barangeli nga ya misi no zero toitazire no tole amo na Willon na Megan Alice kurwa Nyakoe Maliba nkwaniri abaminto bale South Mugirango ikoro yabo Kiango na otore amo weka mukole. Alright, asante sana. Na sesemo ya Facebook wegani ndoche CD Nyakush agateba kurwa Ngeri Township mwari mena nagateba good night all good night CD Nyakush Dolin ke mto mwenga kurwa chinsemo chia kebiriga agateba no agendrete gotobwatia nara kurokunga GB Mugusu ndara agateba I'm Arthur Brian Mugusu watching live from Itumbe sending my greetings to my beloved friend Paul Nyangaresi and Boaz Onchuru and Stanley Onsongo to tune in cause Lizzy TV gives best choice for Omugusi. Ya umongi na Priska Morasi Rweri na Boigo Cyrus Sore na Albert Makia bawote bana barabo no bari me bagendrete go torigereria Josephat Chweya abone gatia bari bagendrete go torigereria kurwase chizyo na bari mwese mugenda to twatia ase go torigereria TV cheno to kubakira ngambia muno. Sante kigima maitengana na expect kurwase Dolin Mwenga ngaro mugorokia ande kiombegia puppet ngana na totebenga narenga somugiro kosere nagenda se emeremo tokubakirambia mono abantu barigire kweneka manyira ko mugosanga muna into emanye juma tata kurdo chage tokira chinga kibunechi nabo igo kwakira abariki baito bamwana maye haso kweneka abanyara ko bakwe kusore kirenge kenano kweneka abanyara ko ko yareta chinga kichiria chiberereta nyara mna semero brilliance ya Ndizi TV buna butamira bakugendera batonyora sesemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital www.ndizitv.net otonyora chinsa mirongo ebernenye ase website yetu YouTube Ndizi TV News mwancho murigerere nyora boyiko kura sesemo ya kabere studio nyara ko bakwaneke chibi chamaniryogi chago chira senchere wekirano sara mumanyi yali anagoro ko Josephat Amesi iritrene Evelino Sero ida musenero twabwatira na sensemo yeyimenyerero byabona soko ira chinsa chao nayo toligereria iritrene ngoro kwa Victor Sultan Rwandi buna butambe ipo siku tuzidishenia